Artık yaşamıyorum. Bir yaşamı prova ediyorum. Parmaklıklar ardından güneşli günleri selamlayan şairlerin yaşama sevinci yok içimde. Gülüşlerden, öpüşlerden ve yatağa birden yuvarlanışlardan tecrit edildim. Bir kapıyı çalmanın, bir taze dem kokusuna uyanmanın, ay ışığı altı akşam yürüyüşlerine çıkmanın, bir kadına kanmanın ya da kanamanın hazzını yitirdim tekil gecelerinde kentlerin. Kayboldum sonra. Sonra kentlerde arandım kendimce. Aranmak, bulunmak, bilinmek, istenmek. İçimde bulamadım böyle isteklerin kırıntısını. Gözlerimi gözledim mezarlıklarda. Özlemeyi özledim. Sözlerini, gözlerini. Bir çiçeği düşünürken ürpermeyi, bir çocuğun düşünü düşlemeyi, belki bir düşüşe üzülmeyi ya da bir gül ile gülüşmeyi. Şiirimdeki sözcükleri, usumdaki sözleri ve sevinmeyi ve sevmeyi ve sevilmeyi ve seviye yitirdim ben. İçim dışında hiçbir yerde eski arkadaşlar marşı çalmıyor. O eski tütünleri bıraktım. O eski şarkıları da. Kanla dolan kadın adlarından, kent evlerinden, piç edilmiş imgelerden ve kaleme kelamı hatırlatan hatıralardan geçtim. Nasıl ki sen ile sen için, seni içinden geçirmeyen ve seni kan ve kin içinde bırakan sokaklardan bir hayalet gibi geçtimse, kendi bendimden de öyle geçtim. Çocuktuk ve yaşamıştık. Hiçbir şairin hiçbir zaman adına yaşamak denen şeyden anlayamayacağı kadar gerçek. Bir ölümün asla öldüremeyeceği kadar sonsuz. Ve yaşamanın yaşamayı asla bilemeyeceği kadar gizil yaşamıştık. Çünkü çocuktuk. Çocuktuk işte. Çiçek adlarını öğrenmiştik. Gökkuşağındaki renkleri. Elmasın camı nasıl kestiğini. Sonra korkuyu anlatan öyküler okumuştuk. Kötülerin hep yenildiğini, iyilerinse sonsuza dek yaşadığını. Çocukluk işte. Bir zamanlar ki biz bir ortaokulun kalbiydik. Vaat edilmiş bir cennet reddettiğimiz, koşmaklar ve gülmekler adına. Kimdi önümüze ayrılık çukurları eken? Bilmiyorum. Bir çocuk nasıl dönüşür şiire? Bir acı nasıl şaire? Eskiden şiirler yazardım. Şimdi seni sözcüklere sığdıramıyorum. Dağlarımız gibi büyüyorsun içimde. Seni hecelerden kovsam gecelere geliyorsun. Ölümünü yaşamında yaşıyorsun. Seni benden çıkarınca yok olmam gibi. Beni senden çıkarınca var olsan hani. Bir gece zaman olup gelsen. Bulabilir misin beni o metruk binada? Yoksa başka benlere kimsesiz gittim diye. Başka senlere mi gidersin bensiz? Senden sonra neden kimse yaşamıyor seni? Benden önce neden kimse öldürmüyor beni? Hayır, artık yok.
Gitti tüm o eski zaman ezgileri, unutulmuş tüm o çocukluk eskizleri. Omzumda sarılışından kalan bir iz ile eski tenim var sadece, sayemde. Önce düşlerimiz döküldü, sonra saçlarımız, ardından birer birer arkadaşlarımız, hepsinden önce ve sonra sen. Tutup elinden Sancho Panza'nın yitirdiği el feneriyle uzaklara, çok uzaklara gittin. Artık şu dünyanın orta yerinde, bir başıma, yapayalnız, suskun ve kederliyim. İşte bu mezarlığa ben bu gece hayaller kurmaya geldim sadece. Saf anıdan başka neydi ki hayat? Hadi, aya kalk. Bak ayı da getirdim hem yanımda. Hem bizim dağlarından, senin dağlarımızdan uzak çiçekler getirdim. Asmin, Sümbül, unutma beni. Sümbül, unutma beni.